Kmal ungil tia el sils, e ak kmal mereng a suliu el kuk mla mo sebeched el mo dmak er tia el ngii a belsechel a Kausisechakl. Me ng a program er kid er chelecha el sils a ngak me a Mister Jackson Henry, el chelecha el kuk temed e Mister Henry a lebo er a idung a ngar er ngii a kuk tekingel er a bedengel me ng mo diak a sebechel el teloi er kid er chelechang. E a Mister Uludong, of course, ng kmal mla mo candidate, me kede excuse er ngii, me ng kuk meruul sel ngii a kuk loruul er ngii el tekoi. E kid a melemolem er a program er a Kausisechakl. Me ng di ua ikel bek el belsechel a program er kid. Ak mo meskau tia el techall me ke kmal kot e kora me a tometemii a rael e kede, el chelecha el ta el sikang e kede ngar er a program me ng a ulaol e kora kau. Okay, kmal ungil. Me a msol e kambes e kmal ungil sueleb el mo er a Joel me a kid el Moses el sang el campaign. Me tirke el kuk audience er kid el orrenges er a program el ngar er a Belau me a ngar er a outside. E kambes, as you know, ngak a di bo mesaod a tekoi er a economy. Uaisei. Le ng, like you say, ng mla mo bleketakl. E kmo el uase a ta er a kot el klou el issue er a rechad er a beluu a ungil economy. Le sel ungil economy, e ng sebeched el afford a cheral a PPUC, me a PNCC, me a dirrek el sebeched el omechar a kall er a stoang, e diak de complain. Uaisei. E send a reked el mo er a skuul, me ng tiang a, even me a Merikel a dirrek el omes a polls er a CNN me a Fox. E te kmo se a rechad er a Merikel a dirrek el number one issue er tir er a chelecha el campaign a dirrek el economic issues. Uaisei. Uaisei. Me tia el topic er a sueleb a upward economic mobility. Uaisei. Tia kambes a dirrek el meringel er kid a explain er ngii el tekoi er a Belau, ng di a mo try, e. Oh. Upward economic mobility a uaia sel techall el ngar er a kau el sebechem el melemiakl er tia el ngar er a idang. Uaisei. El mera el ngoriakl el mo sel kot el ungil klengar, me a iltet, me a ureor, kau a sebechem el mo er ngii. Sei kid el techall a ngar er kau, uaisei. Me a tekoi er a Merikel e kambes a upward mobility is the heart of the American dream. Me ak mo tekoi er a Belau el kmo se tia kid el upward mobility a rengul a berrous er a rechad er a Merikel. Uaisei. Di kid a rechad er a Belau e kambes a dirrek el mla mo er ngii a berrused. Ng a rokui el parents, ka dirrek el parents, a rokui el parents me a rechad er a beluu me a government a omerrous me se ta er a klebesei, e a klengar er a rengeleked a lmuut el mo ungil er a klengar er a parents. Uaisei. Sei kid a berrous. Me ng tia kid el upward mobility a uaia kmal sel kmal rengul a berrous el omekdubech a ungil klengar er a ta er a klebesei. A tekoi er a Merikel e te mla luchesii me se, everyone is given the opportunity to reach the highest aspiration in education, employment, and business. I see. Me sel dolemiakl er tia kid el ngar er a idang e kambes e kid a di bo el a ta er a ungil skuul, me a ungil ureor, me a ungil siobai er a ta er a klebesei. E kid a kmal, ulekedem el lemiakl er tia kid. Le lsekum e ke kiei er a beluu e kambes el diak a techellem el melemiakl, I see. Tia diak el beluu. Yes. Oi. Sei kid a kirel a government el nguu el mesterir a rechad er a beluu. Okay, me chelechang ak di mo omes a ikel kuk kora criteria er a sel dolemiakl er tia kid el ngar er a idang. Le part er ngii e kambes a government a kirel loltobed a ikel olibesongel. A ikel rokui el obstacles me a barriers er a omelemiakl a kirel a government el loltobed. Me a mo playing field a mo equal. A ungil er tia el system el ngar er ngii e kambes el capitalism, e. Ak mo se capital, a lsekum ng ngar er ngii a capital er kau, e soam el melemiakl el improve er a economic well-being er kau, e ng a government a meskau. At the same time, e ng meskau a chance el succeed, di ng dirrek el ngar er ngii a chance er kau el fail. I see. Me ng kirem el mo meduch a rengum, e follow aika kid el criteria, e ke sebechem el mo reach se kid el berrusem. Me a lak kumuchel e aika kid el criteria el lokbetik, me a dirrek el tilobed er tirka kid el kmal chilimosk el chad er a tekoi er a economy me a finance. A kot el criteria a kambes a education, school. Te mlo tirka kid el chad er a polling a mlo check, te kmo sei a lsekum a chad a obang a college degree er ngii, e he has a 77% chance el metik er a kot el ungil ureor, e 77 chance el ngii a sebechel el melemiakl er a ngar er ngii el mo ungil a life er ngii. E dirrek el te mlo study er a tekoi er a education, e mlo metik me el uasei a rekot el ngar er bab a skulir el as a group, as a racial group, are Jews. A Jews a average el rak el ngar er a skuul a 13.4 years. Ua ia, a 13 years and 4 months. Belkul a betok er tir a mla tuobed er a high school, te ngilai maybe 1 or 2 years er a college. Me a le mekngit a rengud er kid er a Katolik e Kambes le ng a statistics a di 9.3. Belkul a betok er kid er a Katolik a di 9 years el ngar er a skuul e stop. Ng explain why our Jews a kmal ungil a urerir, e ungil a belbesrir le ng te kmal mle focus a education, e dirrek el kmal encourage a rengelekir el mo er a skuul. Kmal mle klou el priority. Me ng education a kot el priority. A kot el mesil criteria er a tia kid el kuk mo se ng upward mobility, e. E lak de mera number two. A number two a tekoi er a employment opportunities. Ng sel techellem el metik a job er kau, me kau a oureor e earn a living wages. Living wages sel udoud el sebechem el earn er ngii e Kambes e harau er a blim, e harau er a mlim, e harau er a kelem, e sebechem el kuk afford er a rengelekem el mo er a ungil skuul. Living wages. Ng sei kid a ta er a criteria, me a uchul a kmal ungil government a kirel provide a opportunities er a rechad el mo er ngii a job er tir. A lsekum a government a diak el offer er kid, me a lechub a economy a diak el oltobed a ureor el mo er a rechad er a beluu el metik a job er tir, e ng se ta er a issue el kirel correct er ngii, le sei kid a criteria number two. People need to have an opportunity for a good job, e earn a living wage. A kora kuk the other side issue er kemam e Kambes e, ka medengei a Ngeaur a mla er ngii a phosphate mining er ngii, 1909. Me ng tia mle ka change a culture er a rechad er Ngeaur el tutau te mle me a kohi me a blauang e mo oureor el ta el sils, they get paid every 2 weeks. Me ng sei kid el opportunity el bilsterir a rechad er a Dois, me a Siabal me a even Pomeroy er a 1950s. Se kuk mle create er a ta er a culture er tia kid el tekoi er a employment. Me ng kora di side note er tia kid, e. Kmal important a lsekum ke kiei er a beluu e ng ngar er ngii a employment opportunities el mer kau. Okay, a ongedei el criteria a skill development. A lsekum ng kau a soam el ngoriakl el tia kid el status er kau er a tekoi er a economy, e ng kirel ngar er ngii a skill set er kau. A skill a diak el di regular skill, e marketable skill. Sel skill er kau el sebechem el oterur a lechub e ke ousbech er ngii el mengereker. Di lsekum ng tia kid el skill a kmal klou a demand er ngii, sei kid e ke mo sebechem el negotiate a ungil el kuk salary er kau, a dang contract el omosuk er ngii. I see. Me ng kirel a skill er kau el marketable, kirel me sebechem el oterur. A uchul ak kmal otengii a rechad er a Palau Community College, le te ngar er ngii a presence er tir er a Belau. Kumes a program er a tutau e te omsaod a di our students el mo er a rak e Kambes el pass a edei el dart. Er a PCC. A PCC, yeah, a school year, e. Wow. Kmal ungil tekoi e Kambes le ng sel klemeriarreng el mo er a skuul me a mla skill set me a klou el belkul. Kid a soad el train er a rengeleked, me sel tobed er a skuul e ng ngar er ngii a skill er tir. A ta er a kmal ungil skill el bla find out me sei a PCC offer a IT. I see. Tia kid el tekoi er a internet technology, e. Kmal ungil el kid a di ngar er a internet me ng dousbech er a rengeleked el kuk ta er a generation me meduch er tia kid el tekoi er a computers me ng kmal ungil tekoi. Sei kid a uaia a number three, e. Mousubes e kemiu a kmal betok. No, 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 continue, e. Continue. Oi. Oi, e lak duk mo er a ongeuang. I see. A ongeuang e Kambes a networking a lechub e ng social capital. I see. A social capital a kmo se ng sel Tirke el chad el omodengelterir. Me a lechub e kau a ngar er ngii a connection er kau er a Moltechang, ke medengelii ta er kei, le ng sometimes a lsekum ke medengelii a chad, e ng sebechel meskau a techall, me ng ke mo oureor, a diak meskau a techall me ke mo er a skuul, a diak lsekum ng ngar er ngii a skill set er kau e ngar er ngii a chad el ousbech er ngii, e sei kid el network el bla mestablish er ngii, a sebechel el rullau me ng sebechem el lmuut el mekiis el kmal mo ungil a economic status er kau. A number five, a tekoi er a economic and political environment. Tiang e Kambes a locha mo touch er a government er kid. Le sel environment el rellii a government el mesterir a rechad er a beluu a techall. But te mo er a skuul, a lechub e te omed a udoud. Tia el environment a dengar er ngii e ng ungil el merael a tekoi er a siobai me a rechad el osiik a ureor. The most important, a government a kirel forward thinkers. Te omdasu a klukuk me ng ngeaos. Lak di dengchokl el omdasu a tekoi er a elii me a ideliseb, le kid a mera el mo er uchei. Kid a omdasu er a future er kid, me ng a government a kirel oureor e create environment el ungil er a rebek el chad el metik a techall. Me ak a kmal kora mo otengii a ngka kid el Franklin Roosevelt, se er a collapse a economy er a Merikel er a 1930s, e ng uasei, "The business of America is business." Ng belkul a kemiu el somiu el ousiobai a tia el government a meskemiu a techall, kede ngar er a siobai. I see. Sei kid a atmosphere a dousbech er ngii, e. Okay. E chelechang a kuk tekoi er a number six, access to capital me a resources. E a tia kuk tekoi er a udoud er a bank. Kau a kirem el kiei er a beluu el lsekum ng soam el ousiobai, e ng kirel ngar er ngii a techellem el mo er a bank e borrow er a udoud el enough el okisii a siobai er kau. A lechub e ng ngar er ngii a resource, ng ngar er ngii a agency er a government el olengeseu er kau el rullii a siobai er kau, me ng kuk mo ungil a klengar er kau. Ngak a kmal remember er a ta er a taem me ak chelteklii a brother er kau er a Delegate Kesolei el mo er a, ki mlo er a Macau. Mlo through invitation er a chimo el chad el ngklel a Francis, a besa last name er ngii, di ngkang, ngka el Francis a medal el mle ambassador el mo er a ta er a beluu er a Africa. E ngilai kemam el mo er a Macau e Kambes el omes er kemam el tia el beluu er a, tia el government er a Macau a mo create aika kid el incubation office. Incubation office tirke el offer a rokui el dongu el mo er a entrepreneurs. Me ka lsekum ng ngar er ngii a skill er kau e diak a obis er kau, a lechub e ng songes a lawyer el meruul a babilngem, a lechub e ng diak a accountant er kau, e ke mo er sei kid el obis e tir a ngar sei incubate, olengeseu er kau el launch a siobai er kau. A mlo mechas a mo er a klungel sel obis e Kambes le ng betok a rechad el ngar er a chelsel e di betok er tir a English speakers. I see. Oi. E encourage a tekoi er a trading me a investment. Me ng sei kid a ta er a ureor el kired el omdasu er ngii a rechad er a Belau, me sei, kede mekerang e mo er ngii a msia incubation er a tekoi er a siobai me a resource me a udoud el mo er a rechad el entrepreneurs. A number seven, a tekoi er a Merikel e ng geographical mobility. Kired el ngar er ngii a klisichel el move. Ka omkiei er a Honto e soam el mei er a Oreor e ng kirel ngar er ngii a freedom er kau el mei er tiang me tirka apartment, ng bla ke kiei er ngii a Oreor. I see. Omkiei er a Beliliou, Ngeaur me a Southwest, same thing. But at the same time e Kambes, e tia kid a kumdasu a tia kid el kuk chedad el ngar er a Belau el kmal diak el betik a ureor. E, at the same time, te feel el kmo se ng they're not getting ahead in life. I see. A di mesa skoki el mo er a Merikel. Se part er a, I see. A geographical mobility. Sel freedom er kau el move el mo er a ta er a basio, el osiik a green pastures, a kirel ngar er ngii. Me ng diak el, ng di el lose er a chedad, ng di a techall a ngar er ngii. Me a lsekum ng diak el sebechem el metik er ngii er tiang a obo er sei, ng di bo ungil a klengar er kau er a ta er a klebesei. Me a lsekum kuk mo soam el lmuut el menga er a Merikel e mei, at least ng mo er ngii a resources er kau me. It's happening right now. There's kind of this ambivalent feeling, le. Ng uaisei, a kumdasu e ng rokui el criteria, e tia kid a number seven a kmal mesisiich. I see, I see, I see. Okay, e le kuk mo er a number eight, e. Tekoi er a family background, e Kambes. A lsekum a family er kau a mesisiich a rengrir el oldubech er kau, Me se kid el rael a omokiu ngii, e ungil rael. E most likely a rengalek a ngar er ngii a mentor, te mla er a mentorship, e. Me te follow er se kid el rael, me sei, if my father, my mother succeeded er tia el field, e ng soak el mo er ngii. A uchul e Kambes e a domes er a rechad er a Belau el mle chad er a siobai er a ngar er a mong, a rengelekir a di mo chad er a siobai. A lechub e a chad er a politics, e most likely a rengelekir a mo politicians. Me a chad er a llach, a rengelekir a mo soal chad er a llach. Le sel mentorship el provide a chedam me a chedil, sei kid a dirrek el olengeseu er tir el mo er a ungil rael. Di at the same time e Kambes a ngar er ngii a beluu el ngar er ngii a rechad el diak el part er a family, ng di te provide a role models. El kmo se ng, if I made it, if I can make it, you can make it too. Me ng kora mesterir a inspiration a rengalek me ng te kmo se, ngka kid el chad a soak el follow a footsteps er ngii. Tia kid a te mlo metik er ngii e Kambes, er a kuk tekoi er a tia kid el research me a tia kid el demographic studies. E mlo mengit a rengud er tirke el Black Americans el tiluu er a ghetto. E mo kiei el projects. Me ng te mo er sei e Kambes e diak a mentor er tir. E most of them come from broken families, e. Me te ngar er sei e tirka el chad el surround them with it, olterau a drugs, me a ngar er a gangsters, me a live el ngar er a life of crime to survive, e. Me ng tirke el chad a mla mecheseches er sei kid el environment, e betok er tir a di kesechir el tuobed. Me ng sel cycle of poverty a di continue after generation, le ng diak a mentorship er tir. Di ngar er ngii tirke el mlo bekeu e daring. Me ng mlo sebechir el kmo se ng diak, I don't like this life. Me te tilobed. Ng ngar er ngii tirke el kora mlo ngodech e Kambes el mlo er ngii a skill er tir er a chelitakl, ng loik, e a lechub e ng sports. Ng ngar er ngii a chimo el sports celebrity er a college e Brad el di tilobed er a ghetto el mei el kmu er a NBA. O, Brad, a ngklel e Brad, ngkang a kmal famous le ng tongakl e mesiich a bedengel me ngkang a uriul e ng liluut el mo er a ghetto, me aike el projects, e ngar sei e mo mlo, e became a mentorship er tirke el Black Americans el mla stuck er a chelsel aike el housing project. Me ng sei kid el family background me a mentorship, role model a kmal klou a belkul el provide a ta er a avenue er a rechad me a rengalek el okiu ngii e mo ungil a economic status er tir. A number 9, personal determination. Sel a rengul a chad. E Kambes, ng ngar er ngii a rechad el mechell e mesisiich a rengrir. Ng ngar er ngii a rechad el kuk milechell e mechitechut a rengrir. Se kuk, unfortunately, sel a DNA. O, le, o bo, kede mekerang e change er a chad el diak a motivation level er ngii el kmo se, despite the hardship el ngar er ngii me a chelebulek, alta come from a broken family, a bul diak a chimo el sens er ngak, di ngak a determine el osiik a rael. Me ak ngar er ngii struggle, but I know someday I'll get there. Sei kid el personal determination a ta er a kot el klou el determination er kid. Le ng kid a medengei, betok el chad er a Belau el dodengelterir el chad er a siobai a mle chebuul, e mle struggle, di sel berrusir el kmo se ng diak give up, er tir el mo ungil beserir a ta er a klebesei. Sei kid el number 9, e. E last but not least, e Kambes, a religious affiliation. Me te delekoi ikang, ng di, it goes back to sel number 1, toward education. Our Jews are still remain sel ikelesia er tir, a rulleterir me te kmal chad er a siobai e meduch a rengrir. Me ng ngar er ngii a tekingir e Kambes el ngar sel Torah. Ak bo er ngii el tekoi er a Merikel, e. There is no virtue in poverty. There is no virtue in suffering. Tirkang a oumerang me se ng kirem el osiik a cheldechulel e ke miis er a chelebuul. Ng ngar er a dogma er a religion er tir. E te kmal uasei, kmal di ungil, le sel kau a mla mseiko er a klengar er kau. It's time el kuk share a wealth el mo er a remechebuul. Le te tirke el kmal uasei, you cannot give what you don't have. Ak mekerang e merous a seng a lechub e ng omiang e ngerang, a lak a chimo el sens er kau. Me ng ngar er a religion er tir el uaisei. Me ng sei kid el tekoi er a klechelid er tir el kmal oumerang aika kid el klisiich el kau a kirem el meduch a rengum e mo er a skuul. Tir me ng 61% er a re Jews er chelecha el taem a olab a postgraduate degrees. Ta er a highest level education er a beluulechad a re Jews. Me te mla take over a Wall Street er a New York e kambes. E run a ikel kot el complicated, sophisticated el tekoi er a finance me a stock market me a ngerang, le ng limosk er ngii e meduch er ngii. Aike el share er tir a kmal diak el stop er tir, le ng tia kid a klechelid er tir. E kid e kambes el kuk Kristiano a kuk problem er kid a, er di mekekerei e te kmo sei a udoud a roots of all evil. Or love of money is the root of all evil. Er di mekekerei e medakt a udoud e medakt el mesaod a tekoi er a finance. Kuk, anyway, kuk se ta er a klechelid er kid, ng di, ng mo kired el telkib el distinguish a religion er kid me a skuuled me a tekoi er a government, kid a locha el telkib el sebechel el ngoriakl el mo ungil besud me ng. At the same time, e kambes, e ng dirrek el ngar er ngii sel tekoi er a Kristiano el kmo sei, the good Lord will help those who help themselves. Ng kired el dokio e determined, e meduch a rengud el osiik a techall el mer kid, le lak a ta er a chad a kuk mo omeskid a ngeseu me a lechub e ng di mechad er a betara, le ng dimlak dungil el take care er a finance er kid. Kede kuk mo sei government, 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 te msei er kemam me aki mla mo chebuul. Aike kid a criteria el bla kuchais e kambes, e tia kora kmal mlo kemanget, e ng di tiang a klou el tekoi. E kid a chad er a Belau e kambes a diak el kired el ngar er sei kid el mode el kmo sei me tara, me tara. I see. Oi. Ng mo kired el change a atmosphere er a rechad er a beluu, me a government er kid, el di kid, e mo mesisiich el osiik a techall el rullii Belau me ng kede kuk meriak from status A to status B. A status A a tekoi er a elii. Mle kede chebuul e struggle, di dosiik a techall e educate a rengeleked el mo er a skuul, e melai a skills, e mo determined, e bo ungil a work ethic er kid, e kid a ngoriakl el mo sel ongerung el daob el sel status B, el sei kid el kmo sei ng the Palauan dream. I see. I see. Sei kid e kambes e, ka kede kora kuk kambeskau a opinion er kau e dosaod er ngii e. Yeah. Ua mesaul e Mister Henry e, you know, ak mereng a sulem el ng se er a last program. Me kede mla er a topic er a economy. I see. Finance and economy, me chelecha el taem ng important. Tia el economic mobility a ulisel important el kede oba el measure a klisichel a policies er kid, klisichel a klengar er kid, a skuuled, me a rokui el tekoi er a klengar er kid. Ta er a ikel, le tiang a, basically, ng refers el mo er sel ability er a ta me a ta el chad me a family el ngar er a one el economic status, e ng oriakl el mo er a tang el uaisei el mulsaod er ngii. E sebeched el omes er ngii el okiu a tekoi er a income, sel kerrek er ngii. Important el uchul me ak mo dulii sei a uasei. So, ka me de nguu el mo er a policy development. Me a lechub e de assess a policy er a beluu er a Belau. Are we doing that? E ulak melekoi el uasei a uasei. Ng kirel a government el me a re lawmakers, policy makers, el bang er a some sort of report, a data, el ochotii el uasei. Are we, ng ua ngera klungel a sel bo domes er tia el, let's say, income level er a, income status er a rebek el chad me a family er a beluu er a Belau. Te ua ngerang a ruebet er a ua ngerang el category, let's say, poverty, okay? Ngerang a ngar sel middle class, e ngerang a ngar sel upper class. Okay, ulekum kede omir er ngii el uaisei. Now, e kid a mo er tia el, e kid a measure el uasei, ngar er ngii a improvement, year by year, a lechub e ng intergenerational wealth, me ng, you know, improvement er a, le ika diak di overnight e kora improve economic status er kau. Unless e ke win er a lottery, ngerang klel e ke improve aika. Ng di sei kid el uasei, me ng ngar er ngii a rengeleked er a klukuk el sebechir el kuk mo ungil beserir er kid. And I think, in terms of policy development, e ng kirel ngar er ngii a some sort of mesisiich el statistics el domes. E ak kmal remember a chimo el ta er a kmal ungil omesuub el kedmokl. Te meruul er ngii er chelechang, I hope e ng locha el rak next year te mo tebedii. Ng sel household income and expenditure survey report. Milkedmokl er a 2014, e chelechang ng ngar er ngii a longedmokl er ngii er chelecha el taem. Ta er a kelel uchul oltobed er ngii, ng diak. A one er a kot el important el statistics er sei. E ulekum ng tuobed tia kid el report er chelechang, ng soak el oba el check er ngii el uasei kede mo ua ngerang, e. Ng ngar er ngii a dulu el uasei ng Gini coefficient index. A Gini coefficient index a doba el measure er a distribution of wealth er a society. A lsekum a number er kau a 1.0, e ng belkul a uasei a wealth a di concentrated er a di one el chad. E sel lsekum ng remurt el bedul a zero, and the closer it comes to zero, the more spread the wealth is into the, so sei kid a loba el. E a one er a kmal important el, if my mind, if I could recall correctly, a uasei 23% er a rechad er a Belau a control er a 50% of the wealth. Belkul a uasei, over a 75% of the rechad er a Belau a di control er a 50. Belkul a uasei, a rubekul a rechad er a Belau a omii er a tedobech, e di mekesai el chad er a Belau a omii er a tedobech. Belkul a uasei, tia el wealth reallocation, redistribution a di favor a remekesai el chad. E sel ulekum kede mo er sei kid el lmuut el break it down, e kede lmuut el kmal mo sebeched el mesang. E le ng ngar er ngii a every year a June 30 a Ministry of Finance a otobedii a report er tir el Palau Statistical Yearbook. E le ng ngar er ngii a 2023 el mla tuobed. E sel debo er a, e se ungil e le kede dirrek el mengedmokl er a, kumdasu e ng next year or this year, rather. E te meruul er a census survey, me ng mo sebechel next year e te tobedii sel 2025, e. So, mla er ngii a one er a 2015, 2020, e le kede meruul a one er a 2025. A kuk ungil sel census survey, a diak di lomechur a ildois er a rechad. Dirrek el melai a ildisir a skuul er a educational level er a rechad, me a tekiei er a lengii el blai, tekiei er a blirir. Ng betok a ikel social, economic information el ngar er a chelsel tia el omesuub. A question er ngak a uasei, so we have those, ng di ng diak a, unless e ke nguu el mong e me spend that time el analyze aika el numbers, put them into some sort of a easy way to look at them, analyze them. E ng locha sebechem el otobed a easy, ika el ng ochotii a income level er a, me a bek el state, me a rechad, me a income level er a ureor, me a degree er a rechad, me a lechub e ng te tilobed er a ongotel a skuul. Ng kmal detail tia ikel information. So aika kid a policy makers, sel debo er tia kid el area el mo saod er ngii. E ng kired el mo ngmai aika kid el, I mean, maybe they are doing that, I don't know. Ng di ng kuk dirrek el isei a report el uasei, kede mle ua ngera, kede, are we improving, for example, ng tela el basent er a rengeleked a tuobed er a college. Let's say tirka el oureor er a beluu er a Belau er chelecha el taem el ngar er a working age er a statistical yearbook a blechoel el mention er a age 15 and above. Ng mo er a sebechir el ngar er a labor force. Ng ua ngera a skuulir tirkei. Sel klungel a ildisel a chad er a Belau el mla ngmai a tertiary college education er tir, te tela ildisir. Sei kid el basent ng merael el mo klou, a lechub e ng diak. A income level er a rechad, merael el mo, a chad a lsekum ke ngar er a management position, ng ua ngerang a teletelel a income level er kau. Tirke el kuk dimlak el ngar er a income management position, te mla ngmasech el mo, you know, in private and in private sector. So, important el topic el ng sel desiseb er a chelsel e ng betok a ngar er a chelsel, e. A ungil er a Merikel a the economies of scale. Me sel debo dosaod er tilechang, e ng sebeched el mo er ker e di otobed a statistics, le ng ke mo er a academia. E te ngar er ngii a remesuub er a income mobility, economic mobility. Me a lechub e kede mo er a trade industry, e. Me ng ngar er ngii a tekoi er a insurance. E a insurance a mesuub aika kid. Me ng dirrek el, they have their own report. Me ng sebechem el kmal mei. Di a chad er a Belau sel de, ng kired el kmal mo, ng locha di ta el Ministry of Finance a sebechel el assess aika kid el stats, e start el answer aika kid el question er kid a omes el uasei, are we A ADC er a ngalek er a Belau el graduate el olab a degree er tir, a bachelor, no, 2-year degree, 4-year degree, is there a trend going up? I see. A lechub e te betok er tirka el degree a mla kaitebetobed, are we replacing them? Aike el kot el important el ng. From those, e ng sebeched el answer tirke el question el uasei, sel economic mobility, is it happening? I see. Er a beluu er a Belau, tia. I see. Tia kmal ungil e Kambes, e te locha kid el statistical, sei yearbook er a statistics er a Belau a kmal klou el belkul. I see. Like you say, sei kid a measuring stick. Yes. Me sei, aika el administration ng mla fulfill er a promise to the people, the voters, me sei they're gonna improve their livelihood, ng diak. Le ng we can, our politicians will always talk good about themselves. They're gonna talk about a record er tir. Di question a kmo sei, ka me de bo er a statistics e domes. Tia el ngar er ngii a correlation er a policy er kau me a improvement er a rechad er a beluu. A dak kuk kau el di mo er a obis el mo el kuk di kau el mo er a agenda er kau e mla bes me sei, one of the biggest mission er a government is to uplift the economic mobility er a rechad er a beluu. If you've done that, ka mla, you're a good president. Chelechang e Kambes, ka mla medengelii tiang, ngera me kmal klou a illegal migration el mo er a Merikel. I see. Me a rechad a kaichichis er a beluu er a Africa, Southeast Asia, China, of course, a Central America me a klou. Le te mle kmo sei, once we cross sel border er a Merikel, and instantly, our mobility, economic mobility a mla change overnight. Oi. Me ng sei kid a klisichel a government er a Merikel me a economy er tir, el provide sei kid el opportunity to improve your economic mobility. The other Belau a question, sei, how are we doing comparatively with other islands er a Pacific, Southeast Asia, me aika el industrialized country? Are we improving year by year? Are we regressing? I see. Oi, me a lsekum kede medengei aike kid el stats, e ng sebechir a re politicians el kmo sei, well, I need to improve our issues er a tekoi er a resource er a ability el borrow a udoud er a bank. Tia el PCC ngera el ngodech el curriculum a de offer, you know. Kele el require a parents el mo er a ngerang, klel training, me kuk mo er ngii a additional skill er tir el mesuk a udoud. I mean, all these things are all part er a improve society er kid. Ng tia kid el ngar er a chimo el council er a Merikel, e Kambes, el ng tiang a, it's a non-profit organization. E tirkang a recruit, e solang e dirrek el mengemdaol er tirke el parents el ngar er a keblirir el kmal ngar er a low income, me te kmal struggle el meet a daily expense er tir. I see. Me te ngoititerir el mo er aika kid el kora meklou el conference hall e ouchais er tir me aika kid a kiriu el meruul, e kemiu a improve. Me te offer a free education, skill training, even as far as attitude. Le ka, lsekum ke di negative attitude er kau e, ke le medakt el osiik a ureor, ke medakt el osiik a school, ngerang. So, it's a development program el mo er a rechad el mla ruebet er tia kid el poverty line. Me ng ngak a kmal lomdasu me se ng mla mo kired el kmal omes aika kid el statistics, e solang e try to improve. Kmal interesting, a beluu er a Bhutan, a kmal uase, well, those numbers are all good. Me a GPD rate el mera el mo er a bab a all good. Di kemam a kuk di melai aika kid el statistics er a happiness level. Sel gross happiness index er tir, e. Me ng ungil, se kuk iker a belurir. Ng di United Nations a kuk meruul a iker tir e kmo se, unfortunately, a happiness er a beluu a tied to their ability to move up the ladder and earn a decent living wage. Oi, me ng diak a sebeched el kuk di melekoi a happiness er a ta er a chad a lak sel vehicle, sel driver, ruling a chad me ng ngar er ngii a techellel el improve a life er ngii. Interesting le, kid a dirrek el soad a bo de happy. E ungil a rengud a kiei er a beluad, ng di a lsekum ng diak a techelled el move from status A er a economy er kid to a status B el ungil, e kede locha dirrek el diak bo de happy. I see. El a kuk ngeltengetek e ng ngar er ngii a ikel kuk taem el ngak a merael el tuobed er a, Yes. mer a ikrel Belau. E a kuk ungil er sel dengar er a ikel omerael el tuobed er a ikrel Belau, sel ngar er a, let's say, ngar er a departure lounge er a Belau, Guam, me a lechub e kom ngar er a skoki e ng techelliu el kuk kora dmak er a chimo el basio me ng kom mengedecheduch el ngar er a ikel kuk kora, kede soiseb er a ua ika kid el cheldecheduch, e. I see. E ta el taem e ak kuk tilobed, me ak ngar er a airport er a Belau el departure lounge, e merekong e ngar er ngii a chimo el, te mekekerei el ngalek el redil el mei me ak mengedecheduch er tir, me aki kuk ua kaiuekeed, me ak mengedecheduch. E sel kmal interest el kora kmal soak el ker a uasei, le ngkang a oureor er a government. Kekerei el ngalek a oureor er a government. Me ng ngerker e tia el trip el bo er ngii a trip er a government el ngii a ngar er ngii. Me ng kora mle soak el uasei ngera kora, kemiu a remekekerei el chad, ngera kora kmal tekoi el, kora kmal issue sel mo omes er ngii. Tia bla ta kuk tia el share er ngii er a before, e ng di ngkang a kmal uasei, ng tekoi er a housing, okay? Ng diak el necessarily e ng te siik a lease me a, e mo mekedechor a ileakl el blirir. Ng di tirkang a mla merael el me klou, ng mla mo er ngii a partner er tir, me a rebebil er tir. Ng di ng diak el sorir el di melemolem el kiei er a blai el obengkel a chedam me a chedil. Ng mo sorir el tuobed el mo siik er a kuk lengiil el blai, for example, apartment, el ika. Ng di this is the issue. Ng diak el sebechir, e? Because e diak a available, e kmal ngar er ngii a available el housing unit, rental, and it's beyond their income level. Me te end up el lmuut el di melemolem er tia el kiei el obeng, ika. E le ngka el one el kuk mengedecheduch a uasei, ng ngar er ngii a ta er ngii el ngar er a Merikel. Ngke actually ng kekerei er ngii. El bai ngar er a Merikel, e mla mo kora stable a delengchekl, me ng melai er ngii el uasei mei. Me tia kid a, le chelechang dirrek el sel ua issue er ngka kid el ngalek el ngar er a Belau, ngka kid el kekerei el sister er ngii el mla mo er a Merikel, a mla, ng ua bla el solve er ngii, le because tia kid bo saod er ngii el uasei ng sel freely migration, me te mla migrate, e mla rullii sei kid el, ng di me ak omes er sei kid el challenge, you know, so a remekekerei el chad a uaisei, ng di sel domes er tia el teletelel a delengchokl, a economy er kid, me a income, a mobility er kid, e ng betok a ikel olsarech er ngii. I see. Aike kid a kirel a leader, a policy makers. I see. El omes, el with a surgical precision e merekong e address aike. I see. Me ng merang e kambes, el ngar er a, tia kid el kuk ta part er a mobility, tekoi er a education, e. Oi. Te dirrek el mla metik er ngii kambes, el kmo se, ng ngar er ngii a strong correlation between aika kid el education er a population, me a rechad el wind up el commit a crime, e become incarcerated. Incarcerated, tirke el mla mo kelebus. I see. Le ng diak ngerang, a lsekum kau a kuk ta er a kekerei el buik, ngerang el kiei er a basio el diak a education, a dimlak a opportunity er kau. E ka di mo dengchokl el mo, e sel mo er a bdelum a kmal uase, my society has not been fair with me. Tia el society a dimlak el ungil er ngak, ngak a mla mo cheterochel el ngalek. Me sei kid e ng create a rebellious attitude. Me sel rebellious attitude a mo rullii a chad el diak el medakt el commit a crime, e involved in drugs, alcohol, me ng kuk mla mo ta er a issue. Me a uchul e ng, aside from providing a opportunity, kambes, a dirrek el remove a barriers. I see. Aike el kakinel el ngar er ngii er a society a kired el mla oltobed er a rechad. Oltobed el mo diak el olibesong er a opportunity er a rechad el improve a life er tir. Tiang a kora double-edged sword, e. I see. Kede help er a rechad, in the same time kede dirrek el melubet aika kid el kakinem a, oi, me ng diak el kuk bo prevent er a rechad el improve their lives. I see. Kom solang, Mister Henry, kid a kmal ungil a temed. Okay. Me ng kede mo er sel lightning round. I see. Oi, me ng ak a le klou el nguu el meskau, me ng bo er sel, ng klou a temed a lightning round, me ng mo er sel, sel bo merek, e kuk bong e dokosimer. Sure. Diak, tia kid a lightning round, ngak a mla er a Guam er a 2 weeks ago, e kambes e mle home port sel USS Abraham Lincoln. Se kambes a aircraft carrier el bekord el 5,000 el soldau a ngar er ngii. Me ng aki ngar er a Tumon e a bas a mei el olekerd er tirka kid el soldau el kuk sorir el ngar er a R&R, e mo kiei er a hotel, me ng tirkang a di olab a backpack er tir le ng, of course, ng ngar er ngii a kloklir me a bilir me aika di civilian clothes, a toothbrush er tir me aika olai el uus me. E te mo rent aika el hotel e ke, e milil er a chelechol e kuk patronize aika el local el siobai. Me a kar ngii e mo dmu er a ta er a kekerei el di el oureor er a ta er aika kid el restaurant e ng mo sei, you know, sel lemei aika kid el homeport aika kid el diall, aki kmal feel er ngii er a tekoi er a revenues. Me ng sel mei e ki kmal cater to them, e tirka, of course, a chad er a Merikel e ka best sorir el menga a hamburger, e sorir el milem a biang, e, you know, enjoy life. Tirka di ngar er a 20 some er a kriel, sei a bedengir me ng. Me ak kora omes er sei kid, e kid a recently ng kuk mla er tiang a Blue Ridge, e. Uaisei. Me ng mlo meseked a beluu, me ng, I'm sure ng kuk ngar er ngii a bebil er a siobai el mle benefit, me a bebil er a hotel a locha mle kuk get some revenue er tirka kid el soldau el mlei. Kmal ungil, ngak a kmal encourage aika kid el homeport. Te rullii a Belau el mo homeport er a soldau, Kambes, e ng kmal kuk ta er a ngodech el bedengir a tourist. Ng kuk patronize er aika el local siobai, at the same time, e kede kuk improve aika kid el relationship kid me a military. And then, of course, tirka el kuk adversary er kid a lomes me se Belau a mla mo betok el homeport er ngii a resoldau, e ng dirrek el kora, it's like a deterrence, e, el mo er aika kid el, tirke el kora omdasu a meruul a kuk ngerang klel e kora adversarial action er a Belau me ng kmal ungil tekoi, ak kmal mengemedaol er a leaders er kid me se keep up the good job. E tia kid e Kambes, kemam a klobak er a Ngeaur a mla mo kmak e solang e execute a chimo er a resolution er kemam el rubak, oi. El welcome er a resoldau. E lmuut el kora remove er sel iabed, sel cloud, el kmo el uase kelel kemam el chad er a state er a Ngeaur a anti-military. Ngar er ngii sel kora ngecher er a beluu, me ng even ambassador er a US a kmo se kemam el kim welcome. Di kim mla pass a resolution, me kim kmal di mengiil er a ungil techall e mo odersii el mo er a ambassador er a Merikel, e we emphasize er sei kid el ng ngak a personally ak kmal welcome aika kid el uldasu el improve a relationship me a resoldau, le ng a economy er a Guam e Kambes, a last time er a kngasech el check, e ng 50% er tia el economy me a udoud el tmuu er a omsengelel a beluu er a Guam, a half er ngii a military, e half er ngii a tourism. Kmal klou impact el mei er a Guam. Me ng sei kid a ta er a kuk source e Kambes, e Belau a sebechel kuk realize a ungil beches el revenue, me ng mo er ngii a tax el mo er a government er kid, me a kuk sel el mo er a SS er kid, me a pension fund, me ng ak kmal mengemedaol e dirrek el kudos to our leaders, me se you're doing a good job and keep more, aika kid el homeport me di lorael me invite er a more US Navy me le mei. El all time a debo er a airport e ng kmo a three, two el C-130 a ngar sei me a chimo er a skoki me ng mla er ngii aika kid el free tour er ngii er a kmo a elii. Oi, me ng kmal ungil me a chad er a beluu me te omes e mo appreciate aika el loruul er a resoldau me aike el kuk service er sel el benefit from aika kid el technology er tir me ng kmal ungil. Thank you, Kambes. Yeah. Oi. Aike el sel el tekoi er a resoldau a ng diak di el Merikel. A Siabal er a next week er a Monday. Omdasu er a Monday, me a lebo er a over the weekend. E ng dirrek el mei a ta er a klou el diall er a Siabal. Okay. Oi, me te mle invite er a rechad er a media, me te mo mesar e interview er tirke el ngar er a bab el chad er tia el diall. Okay. Oi, me sei kid a ta er a klou el a ulekum kede omtab e. Ng diak di el rak me sel kemam a merek el rak e ng kmal klou el omerael er a resoldau a mei me el diak di el Merikel. A Siabal me ng mei, me a Taiwan me ng mei. Aike el already ng established el programs a rua goodwill mission er a Taiwan military a mei. Ng di ngar er ngii aike el kuk ileakl er a ikrel aikei el mei el kmal di nguu er a kudmekuk. Ak remember er a se er a me a ulebengelel a rak er a Tommy Remengesau el president. E ng mla er ngii, e ng then Secretary of Defense el Mark Esper a mle visit er a Belau. I see. Me ng sei kid er a lemei a president a tirke el tmeklii a babier e nguu el hand deliver er ngii el mo er ngii, e part er sel babier, ngar er sel babier a kmal mei el invite er a US military el uasei, bo mconsider er a Belau el ta er a ikel destination el military R&R, me ng sebechir el mei er a Belau le ng a kumdasu e aika el domes er chelechang a kirel dirrek el connected el mo er seikid el ua el kora leader er Belau a kora mla mekengii Belau el uasei mei, you know, mla uasei, I mean, e dirrek el mle anticipate er a uasei tia el COVID a mla osimer er a tourist. Me a Belau a kltukl el uasei kid a kmal depend er a tourism er a Asian countries. E a military is another form of tourism, me kede diversify er a tourism base er kid. Mo sebeched el melai er a kuk sel income, a revenue that comes through er a, yeah. So, di mle seikid e Mister Henry, one more thing, please, please. Yeah. A kumdasu e Kambes, a ta er a kmal critical el infrastructure er a Belau el domes er ngii. A kmal kirel ngar er ngii a klou el port el deep enough me ng sebechel dirrek el mei a cruise liners. I see, I see, I see. Oi. Ak remember e one time ngar er ngii a chad el dirrek el mlo melekoi er a PVA me se, really a klou el deep port er kemiu me a Sambas. Me a lemei ikel meklou el cruise liner e ng di melemalt el mei el park. Oi, me a even military a lemei te di melemalt el mei. Ko mesa tia el Blue Ridge a lemei ng diak el sebechel el mei me ng di ulak er a roid. Oi, me ng hopefully leaders er kid a kuk mesa tia kid, let's look for ways, finance a rang, a lobes el mo er a soldau me se maybe you can do a dual use. Dual use facilities. Exactly. As called for in the compact. Sei kid. I'm sorry. Ng diak, se actually tirka kmal ungil e ng sel kunguiu aika el news out of Tonga, me a rua Samoa, aike klou el tourism, me a especially a Tahiti. A klou el tourism er ngii a diak di le ngar er a skoki el mong. Cruise liners. I see. El sel lebong e ngike el ngar er a 3,000, 5,000 rooms el blekeek. I see. Me sel lebong a te kuk di mo el kmerd. Te di mo el mo ulterotel er a port, e te di kmerd e sel lekerd e mbeot er tir el osiik a taxi, ng mlai, ngar er a ngklel el mo a restaurant, gift shops, e mo sightseeing. O, a kumes e Kambes a aika el siasing er a beluu er a Aruba, I see, a Barbados, me a Bahamas, me a even aika el Virgin Islands, e. E kmal meklou aika kid el sambas er tir me a deep port. Le tirke el kmal depend er a cruise liners. Sel taem e domes aika el siasing e Kambes e ng four or five el aike el mega. Aike el 10,000 a chad a ngar er a chelsel, e di metengel el sokedii a beluu el di spend a udoud. Me ng hopefully Belau can be a source er a ta er a destination er a cruise liners, me ng kuk di one time me kede feel sel impact er a tourism el mei er a beluad. Aike el a rua Saint Barts, me a rua Martinique er a Caribbean, aike me te cherbesol. Ngike el high-end destination, kuk attract er tirke el the kind of tourism a meklou el diall el mo tirke kid a rokiak er ngii. I see. Jack, a kmal mesaul er tia el program er kid e ng kede kuk kora kmal kuk kede ngiluu a entire program el ngar er a chimo el tekoi er a economic mobility. It's an important concept as we move forward. A beluu er a Belau a dirrek el kirel omes a sel, a lsekum kede mera el mo measure a progress er kid, our economic progress, me a olengeriakl a klengar er kid a rechad er a Belau, e a economic mobility a kmal one er a mesisiich el measurement, e dongu el doba el improve a life er kid a rechad er a Belau. Mo help er a policy making, mo help er a rokui el tekoi. Ng kmal di mei er tiang, aki kmal mereng a suliu e mongetmokl a bedengiu er chelecha el weekend, me sel kuk mei el ta er a Sunday, e de lmuut el mei kebetech. Me ikang. Have a nice weekend. Thank you.